بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай Нохчийчохь керла сайт ю дӀайоьллуш. Нохчийн къоман дог ду аьлла, шен цӀе йолуш долу маьждигехьа, Ахьмад-Хьаьжи, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобал дойла, цӀарах долуш долу «Сердце Чечни» шен цӀе йолуш долу маьждиг ду хӀара. ТӀаккха «Сердце Чечни» аьлла, оьрсийн маттахь аьлча, сайт ю вай. Вайна ма-хаъара, хӀокху дуьнен тӀехьа интернет Ӏилма, хаамийн зорба чӀогӀа даьржина ду, вай кегийрхой, вай адамаш а шайна хаа лууш долуш долчу хӀуманна интернет чу а долий, тӀаккха шайна лууш хила долуш долу хаттарна жоп карадо царна, шайна луучу новкъа бовла а, шайна лууче кхача а йиш хуьлу церан. Тахана вайна хӀунда ю те и сайт аьлла хаттар дича, вай баккхийчарна, кегийчарна, зударшна, зудаберашна а шайн хаттаршна хатта йиш йоцуш, хатта эхь хеташ хила долуш долу хаттарш хуьлу. ТӀаккха хаттар дича а, цунна кхоччуш жоп дала, жоп доцуш а хаттарш хуьлу. Цундела эцу агӀора леррина хӀокху маьждиг чохь ворхӀ имам ву, кӀоргге деш Ӏилма долуш Ӏелам нах бу уьш. ТӀаккха царна аша муьлххачуьнга а, муьлххачу хаттарна а жоп лур долуш а, кӀорггера шен бухера кхоччуш жоп хир долуш а агӀо ю хӀара сайт вай тахана дӀаяьллар. Иза Делан къинхетам бу, вай паччахьан омранца а, вай паччахьан лаамаца а, цунна харжаца а, тӀаккха цо Делан дуьхьа нохчийн къоманна пайденна хир ю аьлла, сатесна ву ша аьлла, иштта хаттаршна жоьпаш дала сайт ю вай дӀайоьллуш. Дуккха хаттарш ду, дуккха цакхетамаш бу, ваххабизм бохург хӀун ду, тӀаккха терроризм бохург хӀун ду, наркомани бохург хӀун ду. Массо а агӀора хӀара дуьне дохош, адамийн дахар дохош хила долуш долу хьелаш а, царна кӀорггера шен хила ма-деззара жоьпаш хир долуш ду хӀокху сайт чохь. Муьлххачу деш Ӏелам стаге а хаттар дан йиш йолуш, цу Ӏелам стага жоп дала йиш йолуш агӀо ю кхузахь ерг. Тахана иза Делан къинхетам бу, боккха болх бу хӀара, вай массо а сема хила а везаш, вай массара а тӀе тидам бахийта а безаш. ТӀаккха, лераме махкахой, шуьга массаьрга кхайкхам бу. ХӀара сайт, Дала мукъалахь, шуна хетачу кепара, шуна луучу кепара, шуна дагана тем хир болчу агӀора, шун хаттарна кхоччуш, шу дог дузур долуш, шун кхачам хир болчу агӀор жоп хир долуш, Дала мукъалахь, сайт хир ю. Цундела хӀинца дуьйна шайн долуш долу хаттарш аша дӀа а яздеш, аша и хаттарш дича, Дала мукъалахь, вай цунна жоп лур ду. Вай сайтан цӀе сердцечечни.ру. Цунна чу валийча, иза цунна адрес ду. Веза хила волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а диканехь сада хийла вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара болх болабайтина хила волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа массо а диканехь а, ирсехь а, динехь Дала са воккхуш, Дала ирсе дахар лойла цунна, Дала тӀаьхье беркате йойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.